Ja, o te whaatalawhatu Samoa, tu sol whaafonga mai ili nei fo itu la o le aso. O leu tātonu le lua. Sa matou whaimalanga mai i sala whainei i le waa lea o le tau suru. Ona matou o mai sa o lea i nei whaalu tuai le matou proklame e le hotel le tamatai lea o tamatai whaipule ta whaipule le i le matou fo i vaenga ia ngatolai le alo o tofilau sa whawhelai matou nisi fo i o sui o le tātou vaenga whauwhai sa le longa ona matuanga i mai le nei e whaltel malo o se whelo inga matango fie o lo atangi ai le manuia o le whamemoe sa mato mawalava ia le fontanga fo ia le fionga i sa le longa mato mawai fo ia le whaitau ese ia o tūlanga lava lea masani ai ia le tātou tuno o isi e lango ia e fo ie whane fifia ia no tūlanga lava fo wa iai le vaenga e langoa ia tātou fo i chapipi ia mlatou fo i langoa le vaenga o tū malon le il fast o winga i al tātou wanu asianga no le vale tolu afe le lima afe tau sanga le matua ma tu ia manga i whanua pulenga amatai o la tau pulenu ia whapea le soifuanga titele pesenga matua le o le tuanga temokalasi lea lea ofo i fo i nilolangi o lava FSSinga ia matua lava i le o ma o se nganga whaaftei fo i lea ele teitainga ia mtai fo i no e langlangol tātou vanga whaupwhai awa o le fionga nei sa le longa o le fionga o le HRPP mai lava le amtanga whatoa sui nei lava i whenga palota nei i le malosi o mo meo whatosina ia o le lau matou taunu mai male fifia mai le se whamoe moe tule mai nisi tulanga whale tono awae ia wale matou ilunga o lewa awol tavale al tatu malo o le tangata malona whasira manga telefo ia o tangata na loa ao lau mo ia la tau o matou lea nonofo i pono ia a o le totele o le ano ko kia sui umanga mai e fo ia latou pitanga mo latou fo ia ingo latou fo isi o salafai e fiwala e avo e ni winga fa pena le fifianis ia ma tu fo o fionga leli o le lava le malosi a fai le akau kala mai ba ia e fa pena lava ona fai e finangalo le tua le fa me moe fa to amata la sotaiao
Fatoa matou la so taiao. Ia le matou tamiosanga. Ma le malosi fo lea ua fatino ele matou savali mai I salafai nei. Ina ia mausani I talitononga. E matou te le so no e se mta upu whengatafa pene e masi I lola HRPP. E whatoa tuua e na ua tau lau al whamoe moe. Alona wingo le mea. E leo se mea e maa le mea leo tupu ia Samoa. Ole a tuu ma ia le malosi le vaenga le nei. Ole #1 priority lea. Toi whafo I Samoa. I whawai na whata oto mai na soa o ngā rulu ai o tātutua ua whailangi il wholanga. Malaso tai au ole a utola lui nā tuai whalau e tele ia swafa suyo I tu malo e se lau ono suiva na awai ele fausia o le whawai ina I tu mau le malo Samoa. Whawai na leo telepenei le whaiunga lea Alfamson Sili le fionga ia satiu ia matamata ia to lua o tafamalo leilani ia whapefo mania va mata lato ia ua lato whatautoa se whaiunga e motua malepe ai whawai popo o Samoa. E le tulanga lava ia le ame tonu e le tau whatonua. Ai o le umi o ne iai tonu I, o le umi fo le nao naurangia, ia le tutino le nei le whamasinanga. Lato te whamasino ina le ame tonu. I lunga lava o le conscience, po le whautautanga te tau, ia e lato ne to toru, e le lei, ona lato whamawai alo ia. Ma pui ai le tau le leia o le whamsinonga Samoa ua pa uwaku il Malaya o le awa mata o na ruatu matu whasalonga I whafo ma o I lava I whainga malo I whafo e ono te lele a fia o le tatou te maoainga e le ono tau fia on sosani mai malo I whafo me ia sa matou popole iai wai Samoa tua tu maurunga lon tulanga e safa inga malo e le ngato malo lalangia malo tapulanga la tulanga le wene a mai ai le maurunga e le maururo ono le mele o le fo malo e le se mele lei e se atunu le foua se malo. O le tele malo e foua e apenga. Ai poko ke le koe ngā fou lea. Fou mai te tonu e le whamasinonga. Le whamasinonga e ave ia le whaaloalo malo demokrasi. O la tau e whauinga tonu e tu la fono le pasi atu e le palmene. Pasi atu e tai o le tunu, whalongo iai, ma muri tai iai. Ai lo le avaku, o le tula whona no whona tau whawinga se. E mela le ua a fiel tato malo a tonu, e le o malama iai fi me. Malato umala, e le koila lo popo lea wei nei lo tato watunu. E le tulanga ua matua tuua I lalo le mamalu o le palemene tuua I lalo le mamatu ono le mamnao le ia au whawai ma le whamsinong sili whapema au te maitai o tō rua iai o lato conflict of interest iai o lato whaia ua whiwe ia le vaenga le nei
vaenga le nei whaupwhai a o tū malo e whautuaina e whaasao la tuiunga a e whai maka whai lungo o le nau a se kumaini malo e tai e stina ua le popole ia isa si mea a umanao a mela la lea ngā o mamalu e mau whapea a ulangia ka le pele kula fongo o le nala lela e te lele ngā luenga to e whai he le sa ngā luenga o no uma si tau sanga tasi o le mele nā lela to e ngā rulua iai le HRPP a uma whaipule le HRPP i lunga le langolango ma le mamalama o tātou tangata e ala i le rally po o mātou malanga sā ne o lo whai o te taua o le malanga sā le o mātou sā vani ai le ala e pei foi o na tu malo le HRPP na sā vani le ala o na ua pangatia le tātou atu no i nao naso le foi mātou toe savalia le ala le file mu ina e toi whawhoi le malo le nei e lono tūlanga mamalu saiai e whapei o na whausia ai e o tātou mātua o le melea ia o le a tāpua i mai pēa o le a whanga solo le a so tai au lo mātou whamoe moe ia mai o le mātou o mausuru pese fo ile e ta vale ma fa alongo i lau letio ia o le matou pese na le la au susu am matou o ton ia ma koe whasau i lo leo a wale tatou whailo inga foi o le koko i le fiafi o le stona a le peselela aluai o le pule ono i salafai ia tova ai lea i le ti ta vale ma faa longo i le tio so fu mai monea